Ho yau, sab kawg li lauj. Yog yog yog. Ob nram no mas tsis muaj 40 kiv ntag lauj. Ob nram no tsis muaj 40 kiv os. Khwv tiag tiag li os. Sab kawg li. Lub neej uas nyob hauv ntiaj teb no muaj kev txhaum ntshe zoo li yus ris pob niag tauj no ntag lauj. Yus mus ua txhaum txhaum ua tub sab tub nyiag mas ntshe zoo li nra niag tauj no thiab lauj. Tsis muaj leej twg txo tau li, ntshe ris txog chaw thiaj tau dim xwb ntag los. Yog, ris tau hnyav kawg li. Tsis khwv tiag no los tsis tau nyiaj coj los siv tiag, khwv no los sab ciaj sab kawg li. Ris tshee nram tauj no mas sab tiag tiag phooj ywg. Tsis muaj tuam txhab ua ces yus niaj hnub nkag lub tuam txhab pem hav zoov xwb ces yos tau tag zaj tag zog li xwb os phooj ywg. Tshee nram no mas yuav tau nyiaj mas saib tshee nram no.